bagaimana dengan pendidikan terhadap anak-anak TKI yang berada di perkebunan? Kita ada agreement di mana kita membenarkan pihak Indonesia bahawa tenaga pengajarnya mengajar khususnya di Sabah, dan itu sedang berjalan, dan itu urusan Kementerian Pendidikan, Kementerian Pelajaran. Sudah mulai kapan? Sudah mulai di Sabah. Sudah mulai. Tahun ini, tahun kemarin? Tahun sudah mulai. Bapak, kalau boleh saya tanya, apakah proses demokrasi yang berlangsung di Indonesia itu memberikan pengaruh terhadap Malaysia? Ya, masing-masing ada sistem yang diamalkan ikut kehendak dan kesesuaian di negara Malaysia dan negara Indonesia. Saya fikir perkembangannya dalam melalui apa yang kita lihat dan diskurs, political discourse kata dua negara itu ada juga. Baiknya kita adakan dialog dan melihat perkembangan di Malaysia, perkembangan di Indonesia. Perkembangan di Indonesia itu sudah mengambil satu langkah yang daripada satu keadaan kepada keadaan yang melangkah jauh ya, dari segi apabila sudah ada lompatan satu rombakan di sistemnya, daripada satu kontrol sistem kepada sistem yang mungkin agak bebas. Ada yang kata terlalu bebas, jadi ada yang juga usaha untuk bawa ke tengah sedikit supaya jangan terlalu bebas, sebab dia jadi keadaan yang sukar dikawal, tapi tidaklah macam keadaan dulu yang terlalu rigid dan kontrolnya terlalu ketat. Dan itu berimbas ke Malaysia, tuntutan demokrasi di Malaysia. Ya, itu demokrasi di Malaysia, kita akan kita bersikap liberal, tapi mesti dengan tanggungjawab, responsibility, freedom with responsibility. Jadi kalau freedom tak ada responsibility, jadi anarki. Okay. Apa yang akan Anda lakukan supaya demokrasi di Malaysia ke depannya bisa lebih gitu sebagai tuntutan kita masyarakat? misalnya ISA, saya dah bagi komitmen legislation Akta Keselamatan Dalam Negeri akan dikaji semula, dan beberapa peruntukan dalam itu akan mencerminkan kehendak untuk kita menegakkan civil liberties, dan ada check and balance supaya tidak semudahnya penggunaan ISA secara arbitrary ataupun ikut kehendak pihak berkuasa tanpa melihat pada hak asasi dan civil liberties rakyat Malaysia. Dan saya telah membebaskan 13 tahanan ISA sebagai langkah pertama setelah ambil alih pucuk pimpinan di Malaysia. Itu sebagai satu gesture terhadap proses kerajaan yang mementingkan hak asasi dan civil liberties dalam masyarakat demokrasi yang moden, dan juga dalam keadaan di mana masyarakat yang mana sudah matang, demokrasi yang mature, dan civilization yang sudah berkembang quality dan tahap consciousness rakyat. Masuk ke dalam negeri ya, Dr. Mahathir kan sudah menyatakan untuk mendukung Anda dan membackup secara kuat, termasuk dalam kampanye di Sarawak. Nah, apakah ini menjadi suatu tanda kembali kuatnya UMNO untuk ke depan? InsyaAllah saya mengajukan supaya kedua-dua negarawan kita, iaitu Tun Mahathir dengan Tun Abdullah Badawi, menjadi penyokong kuat kepada UMNO dan Barisan Nasional. Itu pendirian saya, dan saya akan berhubung dengan kedua-dua negarawan ini dari masa ke semasa untuk mereka memainkan peranan ikut kekuatan masing-masing dan kecenderungan masing-masing. Bisa diakurkan kedua tokoh ini? Saya akan cuba, tidak semudah. Saya akan cuba. Saya ada satu keistimewaan, saya boleh
berbincang dan ada hubungannya baik dengan kedua-dua negara. Saya tak ada masalah dan malah hubungan kita adalah hubungan yang sangat baik, sangat akrab. Saya fikir ini baik, itu penting. Bekas Perdana Menteri Malaysia mendukung current Perdana Menteri untuk meneruskan perjuangan. Datuk, kemarin pergantian kepemimpinan dari Pak Lah ke Datuk berjalan mulus ya. Tapi kan kedepannya mungkin jalannya tidak mulus karena ada beberapa problem yang cukup krusial, misalnya di bidang politik. Saya kira UMNO sedang digoyang oleh oposisi gitu. Di bidang ekonomi, krisis global sangat memukul Malaysia. Dan mungkin di bidang sosial ada konflik etnis yang mulai menyulat kembali gitu. Nah, apa yang jadi prioritas dari utama saya adalah untuk melaksanakan pentadbiran saya berdasarkan pada falsafah yang saya telah ungkapkan, iaitu One Malaysia, People First dan Performance Now. Jadi itu akan jadi overarching filosofi government pentadbiran atau kerajaan yang saya pimpin. One Malaysia menekankan rasa saling hormat menghormati dan saling percaya mempercayai antara semua kumpulan etnik di Malaysia. Maknanya kita mesti ada mutual respect dan kita mesti memperlukan the feeling of trust with one another. Itu jadi tiang seri kepada unity, national unity. There must be mutual respect and there must be trust. Dan ini mesti kita bangunkan secara conscious. Dia tidak boleh berlaku secara overnight, tapi mesti conscious effort yang dilakukan oleh kita, kerajaan, masyarakat, terutama sekali dunia civil society, untuk menjurus kepada memupuk rasa saling percaya mempercayai, saling hormat menghormati antara satu sama lain. Jadi kita mesti boleh gunakan konsep ini dan diterjemahkan dalam bentuk tindakan-tindakan, program-program kerajaan. Kita telah mulakan umpamanya peruntukan untuk sekolah Cina, untuk mission schools, untuk Tamil school kita, untuk Chinese school dan untuk mission school kita bagi langsung peruntukan kerajaan pada lembaga pengurus sekolah. Ini telah menimbul rasa apresiasi yang tinggi. Jadi kita tidak ada, saya katakan tidak ada kelompok masyarakat ataupun kumpulan mana-mana kumpulan etnik yang harus rasa tertinggal dari segi dasar dan program kerajaan. Itulah konsep One Malaysia. Tapi tidak berarti bahawa affirmative action kita akan hapuskan overnight. Kumpulan yang Bumi Putra yang perlu kita bantu sebab mereka ni ketinggalan lebih, kita akan bantu. Tapi apa yang kita bantu itu adil pada Bumi Putra dan kepada bukan